Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 12 tarík Julai ar cónibar 19 tarík Julai 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taallukat goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhi. Hóboror surhi. Duwá advisor Cox's Bazar Rohingya kempot saito aiccé. Mondur elakar mazé Rohingya families ókkolore Mog bagiye dóriyore bari bari fuñza buar der. Mondur elakar mazé Mog bagiye 10 gór Rohingya dóri félaiye ar fuain ókkolore kidnap gorer. Rohingya ókkole sóiyi bodi bañdíbolla cúru goijjé Internal Civil Society Force. Hóboror kulasa. Cómbar din házinna duwá sorkaror advisor Rohingya kempor mazé saito aiccé. Hér bútore uggúa óiyede Furkani Azim, Disaster Management Ministry r torfóttun, ar areggúa óiyede LT General Muhammad Jahangir Alam Chowdhury, uggúa óiyede Home Affair Ministry r torfóttun. Hítara dunízone Camp AW Tower or héçe observation goitto gil, saito gil hálot ókkol ar mocora ókkol goijjé. Kempor hálot ókkolore, kempor situation ókkolore, official ókkol loiyore, sorkar ókkol loiyore. Furkani Azime hoiyé de, añára Rohingyar kempor hálot ókkolore zani faijjí, ar plans ókkol gorí, kanun ókkolore torki goríbolla kempor mazé. LT General Jahangir Alam Chowdhury hoiyé de, barbed wire ókkol borbad giyé goi, añára mocora gorí híninore hór goríbolla Rohingyar kempor hefazotilla buli. E hóbor gán fai giyé de Daily Observer or torfóttun 14 tarík Julai 2025. Mondur elakar mazé homos kom 17 gór Rohingya ókkol dóri félaiye Mog bagiye. Hér bútore gura fuain ó asé, bura buri ó asé, ar hítarar hálot ehón beca beci duk tokolifor mazé, ar hítarare mojbur gorer bodda bodda fuñza ókkol, bari bari fuñza ókkol boibolla. E hotágin faa giyé de, ze manúic gunore dóijje, hé manúic inor faraillar torfóttun. Uggúa Rohingya maincór bafe hoiyé de, Rohingya hóborore, añár ze foga mori giyé goi de, faní kúzi kúziyore ar dabai kúziyore. Kintu guard zetará accíl, hítara kissú no goré. Hítara añár zerfaware otún foijjonto sai táikke, zetún foijjonto añár zerfawar niyác bon ói no zagói. Iín hondilla insaf ókkol, illa hoiyére sual goijjé. E hóbor gán fai giyé de Rohingya hóboror torfóttun 15 tarík Julai 2025. Bormar Mondur elakar mazé Mog bagiye 10 gór háñzaháñzi Rohingyar manúic ókkolore dóri félaiye Botobin fara hóde ennanor mazé. Hé guruf híine aró oinno oinno fuain ókkolo duandarattún dóri félaiye. Local manúic ókkole Arkan News Agency re hoiyé de 13 tarík Julai mazé Arkan Armyr fuain ókkole Mondu elakar mazé aiyére morot fuain ókkolore dóri féle. Farailla manúic ókkole Arkan News Agency re 13 tarík Julai mazé hoiyé de Arkan Armyr Mog bagir fuain ókkol Mondu town or mazé aiyére uggúa fua zar nam niki Muhammad Harif hítare dóri félaiye. Ar fua íba óiyede Gonna Village hóde fara yíanor. Dórodde thaimor mazé fua híba duanor mazé boi táikkil ziyán niki hítar górot dháke. Zetará dóitto accíl hítara mask fori accíl mukor mazé, yíanolla buli fua híbare hoçé loi giyé, hone loi giyé, honikka hoi no fare. November 2023 or lóti Arkan Armye Bormar military loiyére control sára fight gorat asé Arkan state or mazé. Hér bútore hítara 14 wanottú lóti 17 wan township ókkol loi félaiye. E hoziya yíanor mazé Rohingya manúic ókkole barbar barbar tokolif ókkol suffer gorer, zulum ókkol far, ar hítarare bolazuri gorer, hítarar gór bari ókkol eri dibolla. Aró hítarare beca beci nasulluki ókkol gorer Mog bagiye yó, Bormar military ye yó. E hóbor gán fai giyé de Arkan News Agency r torfóttun 16 tarík Julai 2025 ot. Cox's Bazar Rohingya kempor mazé 2017 lóti Bormattún genocide háiyére Bangladecót ai táikke de hér bútore foóila bar Rohingya ókkole nize baze bút gorá cúru goijjé. E bút ibá óiye de uggúa civil society committee form ore bañdíbolla. Ar híbaye modot goríbo Rohingyar abas ókkolore fura duniyar hañsé loi zaibolla. Fura 33 kemp ore anctowa zone or mazé forok goijjé. Rohingyar source ókkole hoiyé de, ítarar goal óiye de 500 council ókkolore basíbolla fura kempottún. Hér bútottún 30 zon otóba 40 zonore basá zaibo main committee hísabe. Ar hítara 3 bosór hañsahañsi lead goríbo. Ar leadership committee hín thaim mutafek bodoli bodoli ókkol zaibo. Beggúlune 3500 representative ókkole exercise gorer fura anctowa zone or bútore. E hóbor gán fai giyé de The Business Standard or torfóttun 17 tarík Julai 2025 ot.